Azul. Aql-aɣ zdat ubaraj n Taksebt. Akka tettwalim, niveau iṣubb cwiya, iṣubb, mačči d kra. Ttbin-d même ixxamen n zik. Akka tettwalim dakini. Ixxamen n zik i d-yettbinen. Mazal teqqur, teqqur tegnawt. Teqqur tegnawt, akka tt-id-tettwalim. Ulac ageffur. Ulac adfel iǧerǧer. Teqqur. D acu-t waki? D acu-t waki? Voilà. Aql-aɣ ass-akini 14 furar. Mazal teqqur tegnawt, ulac ccetwa, ur nwala ara ccetwa. Cehrayen ay ur d-yewwit ara ugeffur. Ulac ccetwa. Aql-aɣ netteddu, nebda tikli ɣer tefsut. Tefsut mebla aman. Voilà. Ha-t-an. Anta ar wanda newweḍ. D acu-tt sakini? Kra qqaren réchauffement climatique. Kra qqaren ma d ddeɛwessu i newwi. Axaṭer qquren wulawen n yemdanen, way gar-aneɣ, i leǧnas, akkit. Ya Laṭif, ad d-ifk Ṛebbi leṣlaḥ u xlaṣ, d ayen ara d-nini.